Imannayen ɛezzanin, berrkat daɣ did-neɣ tikkelt yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt, lli ɣ nsawal f limurat lli iẓlin s ddin d liman. Rad daɣ did-neɣ yili gma-tneɣ Anir. Tiseddit n ɣassad, ra nsawel f yan lmawḍuɛ, ra nsawel f yat lemselt lli bedda nezzizwir, ar tebda nezzizwir ɣ lḥalaqat. Ar netẓalla, ar netbarek lḥelqa. Taẓallit-an as nra fell-as nissan a gma-tneɣ Anir. Tanemmirt a gma Sifawi, qbel ad nebdu s tẓallit-an, imken nezwur beɛda neẓẓal f lḥelqa-yat. Baba-tneɣ lli illan ɣ igenwan, ay ittuqeddas isem-nnek, ad tack tgeldit-nnek, ay yili aylli trit ɣ wakal, mkelli illa ɣ igenwan. Aɣrum lla ɣ yudan ɣassad ad aɣ-takkat. Teɣfert-aɣ ddnub-nneɣ, mkelli nettsamaḥ ula nekkni willi yid-neɣ isken lɛar. Ad aɣ ur tajj ad nekcem i tassest, wala inni fukku-yaɣ ɣ Iblis. Acku tink a bedda tga tgeldit-ad ɣ lǧehd ula lmejd. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, ma tga tẓallit, d manik s nettẓalla? Yah a gma, seqsi istuhemman bahra bac ad nissan beɛda ma tga tẓallit-ad, d ɛlac, neɣ d mamnek s nettẓalla. Ɣ isizwur, yeɛni taẓallit tga yat, yeɛni yat lwasila ɣ ger ufgan neɣ d ger umumen d Ṛebbi. Fa luqt lli d-yucka umumen, yeɛni yumen s Ṛebbi, yeɛni men waṣaya lli s ixeṣṣ ad sen-isker wa huwa yettẓalla. Wa lhadaf-nnes iga-t bac ad yissan awalen beɛda ma igan lmaci'a n Ṛebbi, dɣ tẓallit-ad, yeɛni tga, ra nini, yeɛni ra tẓallt ɣ isizwur, ɣ mkad lli s nẓẓul ɣ lbidaya kulci, ar nettckar Sidi Ṛebbi, ar as-netteḥmad. Yeɛni ɣ wad igan yan lɛunṣur iga muhim, men beɛd wis sin iga-t mas d Sidi Ṛebbi ar as-nettḍalab lɣufran. Ar as-nettḍalab ay ɣ-isamḥ ɣ ddunub-nneɣ, ar as-nettḍalab ay ɣ-isamḥ ɣ lxaṭaya d lmeɛṣit lli nesker, d ar as-nettub. Tis kraḍt iga-t ar as-nettḍalab tiɣawsiwin lli s-neḥtaǧa. Acku illa yan ttertib. Illa yan ttertib, ya, ɣ mkelli mu nesfed ɣila tẓallit-ad, mas d luqt lli nenna Baba-tneɣ lli illan ɣ igenwan. Yeɛni luqt lli nenna Baba-tneɣ lli illan ɣ igenwan, ɣid ma gis, yeɛni nsawel gis bi annahu mas d nekkni beɛda tella darneɣ yat ṣṣifa n libn, yat ṣṣifa n warra. Yeɛni ḥaca mas d is ra nini Baba-tneɣ, yeɛni Ṛebbi iga Baba-tneɣ, yeɛni is aɣ yuru, uhu. Maci s lmefhum ljasadi. Abadan, maci s lmefhum ljasadi, walakin iga zund iɣ nniɣ matalan flan, yeɛni iga yiwis n Ddar Lbiḍa. Yeɛni ma aṣluhu, neɣ d laṣel-nnes. Nisbatan. Nisbatan. Nisbatan ila Ddar Lbiḍa, neɣ d lminṭaqa-yan. Fa bima anna nekkni luqt lli nesker aylli ira Ṛebbi, d lxaṭer n Ṛebbi, fati, yeɛni automatiquement, yeɛni hati nga-t nekkni neɛtaber iwyan ɣis nga ayt Ṛebbi. Fa luqt lli d-nucka ṣṣifa-ya n libn nḍaleb Ṛebbi, yeɛni ka ab, yeɛni xtad ɣilad, yeɛni tga xtli kullu zwar ar as-nettḍalab, nekkni as-nettɛtaraf s ka iga, nekkni nga arra, netta iga baba-tneɣ. Arraw, netta iga baba-tneɣ. Tis snat, ليتقدس اسمك. ليتقدس اسمك ɣid, yeɛni mas d Sidi Ṛebbi ɣid ar das daɣen tacka ṣṣifat ad nini, waxxa ra nessexdem lmusṭalaḥat, walakin ra t-necreḥ ismek, yeɛni lɛebd. Luqt lli as-nenna ittuqeddas isem-nnek, yeɛni ɣid fiɛlan acku ɣ lḥayat a gma, yeɛni ma yemkenc tella gis lɛubudiyya, ma yemkenc ay tennit ur tgit ɛebd. Fa waxxa, yeɛni, biɣaḍ nnaḍar ur ttabɛet takra n ddin, hati tgit ɛebd. Ɛlac? Tgit ɛebd matalan n lxaṭiyya, tgit ɛebd n kra n tɣawsa, tgit ɛebd n wayun-nnek, n ccahwa-nnek. Lɛebd, yeɛni, tsayṭer fell-ak kra n tɣawsa, yeɛni, ɣid nekkni ar d-nettacka Sidi Ṛebbi-nni s fiɛlan kiyyin fell-aɣ isayṭren. Kiyyin, yeɛni, ssulṭan-nnek, kiyyin, yeɛni, illa fell-aɣ ssulṭan-nnek, yeɛni, kiyyin ay igan wad meqqur. Kiyyin ay iɣ islimuren. Kiyyin ay iɣ islimuren. ليتقدس اسمك. Ɛad ad d-nack ar d-tini, ليأتي ملكوتك, neɣ d ad tack tgeldit-nnek. Ila aylli trit ɣ wakal ɣ mkelli illa ɣ igenwan, acku nekkni numen is tageldit n Ṛebbi, yeɛni tella tgeldit n Ṛebbi, nella gis ukan s usɣila, walakin rad tul tack ur ta tkemmel tageldit n Ṛebbi, luqt lli d-yucka Lmasiḥ, luqt lli rad daɣ d-isnili ḥetta ɣ usgayan yaḍnin, yeɛni lli hiya tudert men beɛd iɣ yad nemmut, fa ar nettḍalab mayad, d rrja-nneɣ iga-t mayad, acku nra nili d Ṛebbi. Ayla aylli trit ɣ wakal, mkelli illa ɣ igenwan, yeɛni ɣid ar daɣ nettḍalab lxaṭer n Ṛebbi, lmaci'a n Ṛebbi, lirada-nnes, yeɛni aylli ira Sidi Ṛebbi, ar s-nettḍalab bac yili mkelli illa ɣ igenwan, acku mkelli f nsawel, yeɛni luqt lli nsawel f lxaṭiyya, nsawel ɣ akud-an mas d luqt lli ixleq Ṛebbi lmalaika, yeɛni igenwan kulci tella gis lmaci'a n Ṛebbi, illa gis lxaṭer n Ṛebbi. Lweqt lli iɛṣa cciṭan, ati iggwiz-d ssuquṭ. Fa nekkni ar as-neṭṭalab, mkelli llan ɣ igenwan, mkelli illa lxaṭer n Ṛebbi ɣ igenwan, ay yili ɣ wakal, yeɛni mkelli illa lumurat rruḥiyya ɣid, a gis nettqṣad. Ɛad ad d-nack inna-din s iguyan, acku ṣṣala ṛṛebbaniya, lweqt lli nenna taẓallit, yeɛni neɣ d ṣṣala ṛṛebbaniya, neɣ d taẓallit lli iɛellem Siditneɣ Lmasiḥ i imeḥḍaren-nnes, yeɛni ɣid ar gis nettaf yat nnuqṭa daɣ tga muhimma, u mas d ɣid s taẓallit-ad, d ḥetta xtli neẓẓul ɣ lḥelqat n tatnitayen, yeɛni tubḍa f sebɛa, llant gis sebɛa tɣawsiwin. Xtli izwuren, rebɛa lli izwuren, sxuṣṣan s Ṛebbi. Yeɛni, ay tuqeddas isem-nnek, ad tack tgeldit-nnek, ay yili aylli trit ɣ wakal mkelli illa ɣ igenwan. D ubuwa-nnes. Ya, baba-tneɣ lli llan ɣ igenwan, ya, netta ad lli izwaren. Fa ɣid rebɛa. Men beɛd ar teɣmunt mennawt, ar teɣmunt kraḍt. Kraḍt ad txuṣṣan s nekkni, yeɛni lweqt lli nuckan Sidi Ṛebbi, nnis, yeɛni, as-nettḍalab bac ad aɣ-iɣfer ddnub-nneɣ. Ɣ mkelli, ḥetta nekkni s-ixeṣṣa. Maci nekkni s-ixeṣṣa, nettsamaḥ i laxar. Ma mlek nekk ad ḍalbeɣ Sidi Ṛebbi ad iyi-isamḥ, ur akk samḥeɣ nekki i wiyaḍ yaḍni. Yeɛni ixeṣṣa ad d-yili lɣufran, ixeṣṣa ad tsamḥeɣ. Yeɛni nnuqṭa-ya tga muhimma bac ad zwar samḥeɣ i lmexluq lli d-illan i ccexṣ. Ɣikelli lli s-beddan lɛalaqa tga ɣikan. Tga ɣikan, iya, ɣis izwar ad samḥeɣ i gma. Sidi Ṛebbi ad as-ḍaleb lɣufran, akid Sidi Ṛebbi netta ar ittsamaḥ. Nḍaleb-as netta ad aɣ-ifk aɣrum lli ɣ-yudan. Yeɛni ar as-nettḍalab, yeɛni ṭṭilbat lli d-aneɣ ittilin. Yeɛni lli s-neḥtaǧ. Yeɛni aɣrum lli ɣ-yudan ɣas ad aɣ-takka, teɣfer-aɣ ddnub-nneɣ. Mkelli, yeɛni ccerṭ, tga ccerṭ, iya, mkelli nettsamaḥ. Ḥetta yat nnuqṭa, tella ɣin-it lqanaɛa. Iye. Aɣrum lli ɣ-yudan, ɣas ad aɣ-takka, lli ɣ-yudan. Acku ɛlac, acku Sidi Ṛebbi isfa ulawen-nneɣ. Issen, yeɛni ur gis icqa f Sidi Ṛebbi ad k-ijaweb, ad k-ifk uggar n tɣawsiwin lli tḍalabt, neɣ uggar n tɣawsiwin lli ttemnat, walakin ḥetta ɣ warra ittuqeddasen dima s tura, ar nettaf mas d Sidi Ṛebbi ar istajab i tẓallit, walakin ljawab iqder ad ig yan ɣ lajwiba kraḍ. Imma Sidi Ṛebbi ad k-ijaweb, lakin ih, ijaweb-ak i tẓallit-an, ijaweb-ak i ṭṭilba-yan, ijaweb-ak i dduɛa-yan, bac ad nini dduɛa, yeɛni tḍalbeḍ-as matalan kan lḥaǧa ifk-ak-tt. Walakin Sidi Ṛebbi yemken ad k-ijaweb, lakin aqel, maci lweqt-nnes aya. Ur ta, ṣber sul. Yemken ad tḍalbeḍ Ṛebbi, lakin uhu. Yeɛni, matalan, iqder ad ḍalbeɣ Sidi Ṛebbi, nekki ɣila matalan, rad as-nniɣ Sidi Ṛebbi, riɣ-k bac ad iyi-tefkt matalan i tɣawsa txuṣṣ, yeɛni ad iniɣ matalan, riɣ ad yi-yefk Sidi Ṛebbi kra n tgemmi matalan. Yeɛni ma ɣa tezdeɣ. Fa ɣid iqder Sidi Ṛebbi ra yestajeb iyi. Iqder ad yi-yenna ur ta. Yeɛni Sidi Ṛebbi yesfaw. Walakin yemken Sidi Ṛebbi ra ijaweb, ljawab yaḍnin ra yenna uhu. Yeɛni ɛlac, acku netta yessen. Acku lxuṭṭa lli ak-ifk ur tagi s lli. Iya, tettẓalliḍ dima, titgayat, zund i tennit, yat tɣawsa lli ɣ-immal ma igan lxaṭer n Ṛebbi. Taẓallit ar d-nettac kan nekkni s lxucuɛ, nack-id ɣer lqeddam n Sidi Ṛebbi, nedɛu. Acku taẓallit ass akk nna nekkni ar nettedɛa, bac is nḍaleb ad nẓer ma igan lxaṭer-nnes. Taẓallit ar aɣ-tɛawen bac ad nissan lxaṭer n Ṛebbi, teg tantat yat lewṣiya. Ad nwerri s ɣilli s-nenna, yeɛni akken i s-tqessem tẓallit, nenna ad tili tgi sebɛa tɣawsiwin, yeɛni kuẓt txuṣṣant s Ṛebbi. Kuẓt txuṣṣant s Ṛebbi. Iye. Kraḍt txuṣṣant s ufgan. Txuṣṣant s nekkni. Ya, xli zwar nna ar as-nettḍalab ad aɣ-iɣfer ddnub-nneɣ. Tis snat ar as-nettḍalab liḥtiyajat-nneɣ, aylli s-neḥtaǧa, ar as-t-id-nettawi, yeɛni aɣrum lli ɣ-yudan ɣas ad aɣ-takkat. Teɣfert-aɣ ddnub-nneɣ, mkelli nettsamaḥ ula nekkni willi ɣ-yeskan lɛar. Ad aɣ-ur tajj ad nekcem i tassast. لا تدخلنا في تجربة. Yeɛni, بل نجنا من الشرير. Yeɛni, ɣid ar d-aɣ-nettini Sidi Ṛebbi, yeɛni, ad aɣ-ur tajj, yeɛni, ɛawen-aɣ ad nḍegg f cciṭan. Ɛawen-aɣ ad nɣelb f ccahawat-nneɣ. Ɛawen-aɣ ad nerfufen. Ad nerfufen. Yeɛni, ar as-neṭṭalab, ad ur yajj amkan ad nerfufen. Yeɛni, neḥtaǧ-as yat lqewwa, neḥtaǧ-as yat lmaɛuna, ma yenna f as-nettini, ad aɣ-ur yajj ad nekcem i tassast, ula i larwaḥ ccirira, ula cciṭan, yeɛni, fell-aɣ ur isayṭer, acku nekkni numen s yan Ṛebbi lli igan qawi, lli igan meṣdar lqewwa, ma yenna f ixeṣṣa ad ur nestaslam, ma yenna f ixeṣṣa ad nissan izd ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, izd Sidi Ṛebbi, izd netta is ikkaf iblis, ikkaf kulci, yeɛni, ma yenna lqewwa-nneɣ d sslaḥ-nneɣ, iga taẓallit-ad bac ad d-nack, is nḍaleb ad ɣ-iɛawen. لا تدخلنا في تجربة بل نجنا من الشرير. Acku tageldit ad tin kat tga. Yeɛni, nesker-as liɛtiraf-an. Yeɛni, taẓallit ɣ mkelli s-nenna ar nettcekkaṛ Ṛebbi ar as-netteḥmad, ar nettcekkaṛ ar as-nettḍalab, ar as-nettḍalab lɣufran, ɛad inna din ar as-nawi s ṭṭilbat-nneɣ, ɣ mkelli ttini laya-ad yemken ad as-nessefled, lli ttini mas lweqt lli ɣad ixeṣṣ ad nawi ṭṭilbat-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi, nettan hati ra ɣ-istajeb. Lḥeqq ad awen-ttiniɣ, iɣ darun illa liman iffeɣ-ken ccek, ur d aylli ka skreɣ i tazart ara teskrem. Walaynni ḥetta i adrar-ad iɣ as-tennam matti tḍert ɣ ill, ra n-gis iḍer. D kul ma d-tḍalabem ɣ tẓallit-nnun s liman, ra t-tamẓem. Gma-tneɣ Anir, neẓra mas taẓallit neɣ d ṣṣalat, manik lmukewwinat-nnes. Iyyih. D beḍḍebt nsawel f ṣṣala ṛṛebbaniya, taẓallit n Siditneɣ Lmasiḥ. Iyyih. Ɣilad riɣ ad ssneɣ taẓallit-ad, man lweqt ad tyuskar? Iyyih. Ur gis bas a gma, yeɛni, bnisba n lweqt ɣ tẓallit neɣ d dduɛa, lweqt lli nucka ndɛu i Sidi Ṛebbi, neɣ d nḍaleb Sidi Ṛebbi, neɣ d nẓall i Sidi Ṛebbi, abadan is itɛelleq s kra n lweqt muḥaddad. Yeɛni, yemken ur gis illi matalan uhu zik ṣṣbaḥ neɣ d tadeggat, neɣ d 10 d lmerrat f nnhar. Yeɛni, illa gis ay weqt, ay weqt ki tella dark lfurṣa tga munasiba bac ad twaṣleḍ d Sidi Ṛebbi, bac ad tili yat littiṣal, yat lɛalaqa, yat tazdayt gar-ak d Sidi Ṛebbi, sawa tgit weḥd-k ra tkecmt lbit, yeɛni, ɣemkelli ttini laya-ad ra d as akk nsfeld, ar giti uqli ra teẓẓalt, yeɛni, Lmasiḥ ar ittenṣaḥ i imeḥḍaren-nnes d willi isselmad, asen-ittini, hati, yemken ad teẓẓalt, luqli ra teẓẓalt, ha ma ra teskert. Amma kiyyi iɣ ra teẓẓalt, tkecmt s uḥanu-nnek, teqqend tiflut. Teẓẓalt i baba-k lli illan ɣ tentla. Acku baba-k lli ismuqulen ma intlen, nettan ara dak-ifru. Iɣ ad tẓallam ad ur ttalsem i wawal bla n lfayt, ɣemkelli skaren willi ttɛbaden laṣnam. Acku ar ttɣalen iz d tuget n wawal-nsen as ra isen-iwajeb Ṛebbi. Ad ur tgem zun nettni, acku baba-tun issen ma f tlkem ur ta yas-t akk tḍalbem. Fa ɣikelli nsfeld i laya-ad bi annahu mas ddis imken ad teẓẓalt iɣ tgit weḥd-k ɣ lxafa, yeɛni, maci bḍḍarura matalan, yeɛni, ad teẓẓalt, ad tbayen taẓallit-ad, acku taẓallit tga littiṣal ger ccaxṣ d Ṛebbi, yeɛni, ur tgi matalan ger, imken ad teẓẓalt weḥd-k fardiyan, ɣ lweqt-a, ay weqt ittweffer-ak, neɣ d ittwefka-yak ɣ lweqt-a bac ad gis tḍalbeḍ Sidi Ṛebbi, neɣ d ad tackt is tawi ad tcekkert, ad tḥemdt, ad as-tqeddmet lmajed, tqeddmet-as lɛibada. Yeɛni lmubadara ar tekka dark. Dark. Ɣ lweqt lli ak-iffeɣ nekki. Iyyih. Walaynni, izd ra d-ẓẓalleɣ ɣ ger midden, zud ɣemkelli neẓra ɣ lmeɛmudiya ar tili ger midden, lɛaca ṛṛebbani ar tderru d midden, taẓallit-ad manik, man ḍḍuruf ɣ tyuskir? Iyyih, xli kullu zwaren a gma s tnissan issan timannayen ɛezzanin, wa huwa hati taẓallit, maci Sidi Ṛebbi iḥtaǧen s tẓallit-nneɣ. Ḥaca. Yeɛni nekkni iḥtaǧen ad neẓẓall bac ad nettwaṣel d Sidi Ṛebbi. Ɛad ad d-nack lnadi bac ad njaweb useqsi-ad, iyyih ra d-ẓẓalleɣ ɣemkelli sakin lweqt lli giɣ weḥd-i matalan, iqder lliɣ ɣir ɣ lbitin, wa iqder lliɣ ka lminṭaqa, ka lblaṣa weḥd-i ad nekreɣ ar ttḍalabeɣ Sidi Ṛebbi, ar as-ttedɛuɣ, yeɛni cekkreɣ-t, qeddmeɣ-as, tanekki ɛtarfeɣ-as s ddnub-inu, nniɣ-as ad iyi-isamḥ, fi nefs lweqt tanekki dari ṭṭilbat matalan, ttḍalbeɣ matalan ad iyi-icafa, ad iyi-iɛawen, ad d-yili. Lmuhim, kullu tiɣawsiwin ad ra teskreɣ waxxa giɣ weḥd-i. Fi nefs lweqt, ɣemkelli s-tennit, ɣemkelli neẓra lmeɛmudiya d lɛica ṛṛebbani, dima tella gis tamunt. Iyyih, ḥetta tẓallit, lweqt lli ttmunen imumnen, yeɛni, ar neqqreɣ laya-ad lli llan ɣ Aɛmal Ṛṛusul, mas ddis tin kan, Aɛmal Ṛṛusul iṣḥaḥ 2 ra d as-sul nsfeld, kan tin imumnen ar ttmunen, يواظبون على الصلاة وكسر الخبز. Yeɛni, imumnen-ad lweqt lli n ṣṣuɛud n Siditna Yasuɛ Lmasiḥ, amnen. Yeɛni, darn tackan alaf n midden ar ttamnen s Lmasiḥ, ar ttmunen ɣ yat leblaṣ, ma d-skaren ar ttẓallan. Ar ttẓallan s lmejmuɛa. Yeɛni, ra nsfeld zwar i laya, nkemmel f lmawḍuɛ. Ar bedda sfliden i ulmud n ireqqasen munni lɛibada, ar aṭṭan aɣrum ar ttẓallan. Ar skaren ireqqasen lmuɛjizat d tmitar ggutnin, kecmen tkessaḍ kra igat yan. Munn kullu illi umnen gen yan, munn kullu i kra darsen illan cerken-t. Ar zzenzan lamlakat-nsen d aylli kullu ṭṭafen, ar ten kullu yaṭṭan gratsen. Ar akkan i kra igat yan aylli s iḥtajja. Ar n kullu ttmunen kra igat ass ɣ lhaykal gen yan. Ar aṭṭan aɣrum ɣ tgumma-nsen. Ar cettan tiram-nsen s lefṛaḥ d wul iṣfan. Ar ttṣebbaḥen i Ṛebbi, rḍun kullu fell-asen medden. Ar n-ismud Ṛebbi i leknisa kra igat ass willi njemnin. Fa, yemken neẓra taẓallit a gma, yeɛni, imumnen ar ttẓallan waxxa gan mejmuɛa, fi nefs lweqt, yeɛni, taẓallit ixṣa ad teg lxucuɛ. Yeɛni, ad nack s lxucuɛ i Sidi Ṛebbi, nack-d s yan ttawaḍuɛ. Dɣa mkelli llan ɣ Yeɛqub 4, liṣḥaḥ 4, ɣ laya-ad lli mu ra nsella ɣilad. Walaynni Ṛebbi ar ax-yakka nneɛmt igguten ɣ anna f ay ttini warra-ns, iga Ṛebbi ḍḍidd n willi kabernin, willi ttwaḍɛanin ar asen-yakka nneɛmt-ns. Amma بالنسبة useqsi-nnek lli t-igan lweqt lli ixeṣṣ ad neẓẓall, yeɛni lweqt igan muḥaddad, ɣemka ti ɣemkelli s ak-nniɣ, yeɛni ur itɛelleq s kra n ḍḍerfiya بالضبط, iqder ad iliɣ ɣ ṭṭumubil rad ẓẓalleɣ, iqder ad iliɣ ɣ tgemmi-nu rad ẓẓalleɣ, yemken rad iliɣ ɣ kra n leblaṣt, yeɛni ur itɛelleq. Wayenni ɛlac ara ẓẓalleɣ? Mezyan, aseqsi yessuhman bezzaf. Taẓallit ɣid gis ɣemkelli s nenna matalan, yeɛni nekkni neḥtaǧ s tẓallit, mačči Sidi Ṛebbi iḥtaǧ s maya, tetteg yat lwasila lli aɣ-isweṣṣan Sidi Ṛebbi ad nefhem ma igan lmaci'a-ns, lirada-ns. Fi nefs lweqt, yeɛni ɣid ar nẓerra mas d Sidi Ṛebbi is yumer, yumer-aɣ bac ad nettẓalla. Yeɛni netta yenna ɣ laya-yad ɣ Filipi 4. Ferḥat bedda ɣ Siditneɣ, ar awen-daɣ-ttiniɣ, ferḥat! Iliyat lxaṭer i medden kulluten, han Siditneɣ yakmur-d. Ad ur thewwlem f yat, walayenni tḍalabat kraygat taɣawsa i Ṛebbi ɣ tẓallit-nnun, ar as-tḍalabem aylli f tlkem ar t-teckarem. Ay ḍuf lehna n Ṛebbi lli yugren kraygat tussna n ufgan ulawen-nnun d leɛqul-nnun ɣ Lmasiḥ Yasuɛ. Sidi Ṛebbi ar aɣ-ittamer bac, yeɛni, ɣid ad nettẓalla, yeɛni, tga daɣ yat lwaṣiya n Sidi Ṛebbi lli aɣ-ifka, idan, mayan af ixeṣṣ ad neẓẓall, yeɛni, ad nissan lmaci'a-ns, ay s-nḍaleb ma igan lmaci'a-ns, ma igan lirada-ns ɣ tudert-nneɣ, neẓẓall ɣ lweqt lli nettaf ɣ Yeɛqub, liṣḥaḥ 5. Han taẓallit n liman ar tjijji amaḍun, Ṛebbi rad t-issenker, iɣ isker kra n ddneb rad as-t-iɣfer. Tqerruyat i yingratun s ddnub-nnun, ar tẓallam ɣ ljiht n yingratun ad tejjim. Han taẓallit n wad iṣlaḥen iggut ma iskar lǧehd-ns. Idan, ɣ laya-yad, ɣ lmeqṭeɛ-ad, ɣ Yeɛqub, ɣ liṣḥaḥ 5, ma gis nufa mas d, yeɛni, mas d ṣṣalat lbar, yeɛni, u lweqt lli d-nucka neẓẓall fiɛlan, yeɛni, tili darneɣ lxucuɛ, nḍaleb Sidi Ṛebbi mas d-istucfi lmariḍ. Yeɛni, taẓallit dars yat lqewwa. Taẓallit ɣ Afasus, ɣ liṣḥaḥ 6. As iyat liman zun d amessinef lli s ra kullu tessensem nneblat jeddrnin lli s-ikkat Iblis. Gaten aṭas n nnja n Ṛebbi tas imessif n Ṛṛuḥ lli igan awal n Ṛebbi. Tẓallayt s lǧehd n Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɣ kraygat tazemz, s kraygat anaw n tẓallit, ar tḍalabem Ṛebbi ad awen-yaws. Tawuzem f mayad ar bedda tẓallam ɣ ljiht n ayt Ṛebbi. D bac ad nkemmel a gma, yeɛni ɛlac lli ixeṣṣ ad nettẓalla, yeɛni ad nettini ḥetta lweqt lli nettili ɣ ttajarib, lweqt lli nella ɣ kra n ttajriba, kra n tassast. Yeɛni mas d ɣid is ixeṣṣ ad nḍaleb Ṛebbi. Yeɛni acku netta inna-yaɣ lweqt lli tellam ɣ tassast, ḍalbat-iyi d Sidi Ṛebbi ar ittdexxal. Sidi Ṛebbi ar d-ick, netta ar aɣ-ifk lqewwa bac ad nɣleb f mayan. D ḥetta d ur nettnasa mas d ḥetta is llant kra n tɣawsiwin, nekkni kra n lbarakat, ur ad darneɣ ttilint, neɣ d ur ad tent-nettameẓ, ɛlac? Acku ur nḍaleb Ṛebbi, acku ur nettẓalla. Fa mayad illa, bac akka ur nsawal ɣ darneɣ, illa ɣ Yeɛqub, liṣḥaḥ 4, yemken ad nsfeld i laya-yad. Arni tneqqam ingratun, teḥsadem-ten, mac ur teẓḍarem ad tlkem maylli tram, ar kas ur teẓẓim ar tmaɣem, walayenni ur tlkem maylli tram, acku ur ad tḍalabem i Ṛebbi. Ḥetta iɣ as-tḍalbem kra ur awen-t-yakka, acku ar tḍalabem s gar nnit, tirim ayenni awen-ifka ad t-tesxeṣrem f ccahawat-nnun. Gma-tneɣ Anir, ɣid ra nefk yat lxulaṣa f lmawḍuɛ-ad n ṣṣalat. Ɣ usizwur, nenna mas taẓallit tga yat ɣ lewṣiyat n Sidi Ṛebbi. D ḥetta tsawit-aɣ f manik s ra nettẓalla. Iya. Nenna mas d ra neẓẓall lweqt nna nra, ar tekka lmubadara darneɣ nekkni. Iya. Neẓẓall ɣinna nra. Iya. D neẓḍar ad neẓẓall d midden yaḍnin, ndru yat tẓallit. Iya, neẓḍar ad neẓẓall weḥdu-yaɣ. Neẓḍar ad neẓẓall weḥdu-yaɣ. D max ra nettẓalla. Iya, lfawaid-nnes, yeɛni, ɛlac lli ixeṣṣ ad nettẓalla. Walakin nra bac akka nlexṣ kulci ma lli s nenna ɣilad, yeɛni, lmawḍuɛ n tẓallit, d aylli s riɣ ad t-iniɣ i imannayen ɛezzanin, wa huwa hati ɣemkelli mu nsfeld llant kra n lbarakat ggutnin, yeɛni, ur ad darneɣ ttilint neɣ d ur ad tent-nettameẓ acku ur d-nucki s dar Ṛebbi bac ad as-nḍaleb. D ur nettnasa mas d taẓallit iz nettat s n-tissan, tga yat lwasila lli s n-tissan lmaci'a n Ṛebbi, issan s lirada n Ṛebbi. Nettat d bla taẓallit ay aytma hati ar nettegga, yeɛni, ad aɣ-ittili lfutur ɣ liman. Yeɛni, bla taẓallit, liman-nneɣ ar itnaqqas, liman-nneɣ ar ittakay s izdar. Fa mayan as ixeṣṣ ad d-nack nḍaleb Sidi Ṛebbi, bac ad aɣ-iqewwu dima darneɣ tili yat ttawaṣul, yat littiṣal gar-aɣ Sidi Ṛebbi, neẓẓall ḥetta men ajl midden yaḍnin, aytmatneɣ ɣinna ɣ llan, yeɛni, ar nettẓalla ɣ ljiht-nsen, willi ḥtajjanin, willi dar illa lmaraḍ, ar nḍalab acku nessen nekkni numen iz Sidi Ṛebbi s iga aṭbib ccafi. D ar tmennaɣ ad awen-druɣ laya-yad lli illan ɣ Afasus 3, lli mu ra nsfeld ɣilad. Ay yili lmajd i Ṛebbi lli iẓḍarn ay isker s lǧehd-nnes lli deg-inex iga, uggar n aylli as-nettḍalab d aylli ɣ neswingim. Ad as-yili lmajd ɣ leknisa d Lmasiḥ Yasuɛ, ɣ kraygat tasut tin wabadan. Amin. Idan ay aytma, mkelli nessfeld i laya-ad ɣ Afasus, yeɛni ar aɣ-temmal yan ddars iga muhim jiddan, ad t-igan mas d luqt lli d-nucka, nḍaleb Sidi Ṛebbi, mas d-isri ɣ-ifk uggar, uggar, uggar n maylli ɣ kan ntfekkar nekni neɣ d maylli igan liḥtiyajat-nneɣ. Acku nekni ar nettini is kullu nessen aylli s neḥtajja, walakin Ṛebbi netta yessfawen ul-nnek, a gma lli yettannayen, neɣ d ultma lli yettannayen, Ṛebbi yessfa ul-nnun, netta yessen ma, yeɛni, uggar-nnun yessen ma s teḥtajjam, fa Ṛebbi ira awen-ifk lbarakat uggar, fa mayenna f ixeṣṣ ad tbeddat tackamt dar Sidi Ṛebbi, tḍalbemt, tcekkremt, tqeddmemt-as lmajd d ttesbiḥ, acku nettan igan lilah lli yesteḥqen lmajd wa ttesbiḥ ila labad. Amin. Imannayen ɛezzanin, nefl-ken i lehna, ad nmuqqar ɣ tiklit yaḍnin, ɣ tseddit yaḍnin, d lmawḍuɛ yaḍnin. Ad ken-ibarek Ṛebbi.